Saya tak cakap macam ni pun kan. Hmm. Semua dah masuk kan ni? Tak ada yang tak masuk lagi? Baru 7 orang. Syakir lain dia slow. Hmm. Syakir ada Tengah mana? Dia ada kat hostel ke? Ada kat rumah dia? dekat hostel. Hostel lain tak apa-apa kuat lah. Kamu hostel kat mana dia orang ni? Bandar Bukan Putra. Nara Paimah kan? Bandar Putra. Banggul eh? Bandar Putra tu Banggul eh? Dia Banggul sana? Betul Miss, Ya. betul. Dia bagus. Ah, okay. Tapi sana tidak saya. Okey je lah. Yang tak okey lah Miss. Selcom tu. Dia pakai Selcom kot. Ya. Ya, ya, ya. Telkom. Saya pun pakai Telkom ni. Aduh. Masalah betul Telkom ni. Nak kena boycott ke? Kan boycott kan? Kan boycott kan susah pula. Bank transaction dalam nombor ni. Payah pula nanti. Okay. Apa lagi ya? Okay, sebenarnya saya nak bincang pasal silabus sebenarnya. Saya tak bincang Pasal pun apa, hari Bis? pasal silabus, pasal assessment, ada berapa kali assignment, ada berapa kali test. Okay, Okey. so hari ini saya nak explain pasal ni lah. Okay. Nampak assessment untuk subjek hari totalnya macam biasa 100%. Okay, dia mencakupi 5 item. Yang pertama adalah assignment. Assignment dia 20%. Ada 2 kali assignment. So ni kita nak tetapkan bila saya bagi assignment minggu ke berapa. So siapa-siapa yang cakap excuse lah apalah memang aku tepuk kepala lah. Memang aku dah berkabur dari awal. Yang nak terberak ke, kucing mati ke, apa ke, aku tak terima alasan tu semua. Okay. Boleh, Miss. Tapi Assignment jangan pertama. petang pukul 4 lah, Miss. Apa yang petang pukul 4? Saya bagi assignment ikut jam saya. Okey. Assignment ni saya bagi biasanya selepas kelas. Kalau kuis pada saat kelas. Kalau test waktu kelas. Kalau final, macam tu lah. Waktu kelas saya, time tu lah saya bagi. Okay, assignment 1. Assignment 1 ni bila? Assignment 1 nak minggu ke berapa ni? Syafiqah Hussein baru masuk. Ya, assignment 1 nak minggu ke berapa? Minggu ketiga lah. Okay. Ke nak sebelum midterm? Lagilah tak sedap. Orang lain dah mood nak cuti, orang still kena buat assignment. Tak mahal macam tu. Okay. Assignment 2. Assignment 2, kalau ni minggu ketiga, yang ini adalah minggu ke-10. Okay. Kuis 1 ni senang je. Tak payah pening-pening. Ada kemungkinan minggu ke-6.
Syakir Kak Wei tengok ke? Ke saya dah ni dia? Semua dah ada? Oh, ada Kak Wei tengok. Salah, tak boleh. Hari ini kita kelas sampai pukul berapa? Pukul 1 kan? Sampai pukul 1. Okey, kejap. Kuis 1 minggu ke-6. Okey tak? Minggu ke-6. Okey je. Bukan lama pun. Lepas tu kuis 2 minggu ke-11. Kuis ni maybe 2 soalan je, tak banyak pun. Minggu ke-11. Okey ke minggu ke-11? Minggu ke-10 lah. Minggu ke-11 lah. Minggu 10 dah ada assignment. Mana boleh ni? Okay. Test 1. Test 1 minggu ke-7 lah. Apa lagi? Week 7. Lepas tu test tu. Okey tak ni? Tu banyak sangat. Test tu tak Apa ya? Miss letak dulu. Kan? Letak dulu. Sebab nanti boleh boleh adjust schedule Rearrange. kalian. Ya. Test tu minggu ke-12 lah. No. Sekejap. Minggu 12. Sibuk aku dapat hadiah dari mana. Kepo. Okey, untuk final. Final kita akan pakai minggu ke-14, boleh tak? Okey tak? Boleh je. Terlalu boleh je. Sebab Letak dulu. yang ini minggu ke-14 lah. Yang ini pun gitu. So saya akan bagi 2. Sebab saya tak nak korang hilang markah 50% hilang terus. Memang saya dah tengok dari sebelum ni banyak payah sangat dia orang dapat markah. Tapi itu pun ada yang memang tak buat. Saya suruh buat balik tak buat. Sudahlah. So aku bagi markah seadanya. Okey. Seperti ini. So sila tik dekat kalian punya kalender. Assignment 1 nanti minggu ke-3. Assignment 2 minggu ke-10. Kuis 1 minggu ke-6. Kuis 2 minggu ke-11. Okay. Lepas tu test 1 minggu ke-7. Test 2 minggu ke-12. Lepas tu final minggu ke-14. So untuk final exam yang subjek lainnya tu kalian boleh fokus betul-betul. Ni ada kabar-kabar tak? Miss Dila bagi tahu final exam dekat college ke online? Ada bagi tahu tak Miss Dila? Ini kalau memang online saya akan buat seperti ini. Kalau dia buat offline memang kena dekat kelas. So saya terpaksa ikut jadual dia. Okay. Halo? Ya, Miss. Ni kalau online final ya. Kalau offline saya ikut jadual lah. Sebab exam yang tentukan nanti jadualnya. Miss. Halo ya. Kita buat latihan semua ni by on Excel ke atau apa? Ya. Semua pakai Excel.
So Excel kalian dekat handphone ke dekat laptop jangan uninstall ya. Ayah kalau uninstall nanti. Saya nak buat apa-apa. Lepas tu saya nak bincang pasal sekejap. Kita ada cuti. 19 hari bulan tu hari apa? Selasa. Kelas kita hari. Nanti cuti lah korang. Next week nah cuti. Untunglah. Cuti apa, Miss? 19. Maulidur Rasul. 19 Oktober. Ya. Oke. Ini slamming for salah. Ini siapa baru hantar nih? Miss, ni ada kat mana sekarang, Miss? Oke. Kemana? Takkan aku nak jawab dekat hatimu, gitu. Alah gelak. Wah, suka nih. Mana saya punya silabus ya? Saya, Miss. Mana saya punya silabus? Tak jumpa pun. Mana silabusnya? Asal stream. Miss, kita ada berapa ni, Miss? Kita Ada berapa chapter? Chapter. Itulah saya cari ni. Sebab saya dah macam dah upload. Tak ada pun. Okey, untuk hydrodynamic tak apalah, saya bagi tahu dalam ni. Saya sabar. Dengan saya hydrodynamic ada 5 chapter, tak banyak pun. Sekejap, saya ambil table 4. JS, ada JS Lina. Ingat saya macam dah upload dah ni pasal silabus ni, tapi kenapa macam tak ada? Aku letak belah mana? Academic calendar. Okay. tiga. 3 je. 3 chapter je lah. Hydrodynamic tak banyak pun. 3 chapter. Betul ke 3 chapter? Yang hari aku dah ubah dah. Sabar. Index. Hydro. 243. Terlebih lah pula. Satu, dua, tiga, empat. Ada 4 chapter saja, tak banyak pun. Okay. Yang pertama adalah General Description of Hydrodynamics. Jadi yang ini lebih ke review, macam termasuklah review daripada FMC itu sendiri. Lepas tu History of Hydrodynamics, definition yang akan dipakai dekat hydrodynamic. Ada yang disebut dengan inviscid, ada juga Miss ada present something ke? No. Saya cakap Okay. je. Present something pun. Ada 4 chapter, tak apalah saya tulis. Tulis dekat mana
Buka whiteboard lah senang. Empat chapter. Oke. Yang pertama, Introduction to Hydrodynamics. Include, ini intro, termasuklah review FMC, lepas tu history, definition, lepas tu streamline, pathline, stream tube, filament, added mass, macam mana nak kira added mass, D'Alembert paradox. Lepas tu yang kedua, okay, basic hydrodynamic theory. Basic hydrodynamic theory. Dekat sini start daripada fluid properties and modeling, lepas tu hydrodynamic function, fluid equation, energy equation, boundary equation. Lepas tu dikit pasal continuity law, Laplace law, Navier-Stokes theory, Euler, Bernoulli. Sikit-sikit je. Ni just basic dia. Lepas tu kita akan apply-kan yang tu untuk pengiraan wave force on small structure, small diameter structure. Kalau small diameter pakai apa? Kalau large diameter pakai apa? Nah, gitu. Nanti di sini akan belajar pasal Morrison equation lagi. Morrison equation, Fluid law, diffraction theory. Lepas tu wave force on large structure, termasuklah leaf force, ada sampai akhirnya daripada situ macam mana dengan spektra, belajar spektra juga. Okay. Yang berikutnya ada hydrodynamic loading. Hydrodynamic loading termasuklah ada ice loading. Lepas tu current, biasalah kalau ada wave ada current. Wind load, wind load sikit je, saya just review je. Tapi ni sebab ni adalah wave kan, lebih banyak ke hydro, so saya akan lebih fokus ke wave-nya dan current. Okay. Sekejap, ada pertanyaan tak? Tak ada. Lepas tu pasal reference. Reference bagian saya dah upload dalam GC. Linknya macam mana saya dah upload. Lepas tu ada lagi kalian API RP2 AWSD tu jangan dilupa. Yang tu memang pegangan kalian, termasuklah Handbook of Offshore Engineering tu jangan lupa. Okay. Lepas tu ada lagi jurnal-jurnal yang terbaru pasal wave force. Study of wave force on offshore platform. Lepas tu advanced marine structure. Yang ini saya bagi link lah nanti ni, advanced marine structure. Nak orang macam free je ni ambil. Morrison coefficient. Lepas tu nanti maybe saya akan selitkan sikit pasal internal wave tu macam mana. Sebab wave bukan hanya yang ada di permukaan. Sebab wave yang di permukaan tu adalah wave yang sangat kecil. Dan wave yang besar adalah internal wave yang kita tak nampak. Yang dia berada di bawah permukaan. Internal wave, kalau kalian perasan, kalau baca dekat Al-Quran, dia dah bagi tahu waktu ini Islam semua kan? Islam. Islam, alhamdulillah. Islam. Waktu zaman Nabi Nuh. Di situ zaman Nabi Nuh tu kalau tak silap tu surah An-Nur. Dia bagi tahu pasal internal wave. Internal wave tu besarnya
setinggi gunung. Dah kalau gunung tuh contohlah Himalaya. Berapa tinggi? Nah, seperti itulah internal wave. Kalau kalian nampak dekat permukaan, kalian dekat laut, kalian naik kapal nampak 2-3 meter itu hanya surface wave. Yang kita pelajari surface wave. Tapi nanti saya akan selitkan juga pasal internal wave. Internal wave ni kelas mana-mana saya belum pernah ajarkan. First saya akan ajar ke kalian. Jadi ini ilmu lebih sedikit lah. Oke. Alhamdulillah. Spektra. Alhamdulillah. Spektra nanti buat macam mana? Dekat Excel senang je. Nanti dah masukkan angka dia, komponennya apa, dia tinggal buat graf. Nanti akan buat spektra. Excel jangan lupa ya. So kalau saya nak kalian buat bar chart, column chart, pie chart, pasal current dengan perbandingan dengan wave force, itu biasalah tu. So apa yang dah kalian pelajari sebelum ni memang akan dipakai di subjek saya. Subjek sebelum ni kan belajar pasal komputer kan, computer application kan. Belajar pasal Excel kan sebelum ni, dah advance lah tu. Dari FST dulu pakai Excel dah kan, belum dapat computer application, dah belajar dah Excel sikit-sikit kan. So dah dapat ni mestilah lebih advance. So soalan untuk kalian pun sesuai lah dengan semester kalian lah sekarang. Okay. Halo? Hello, Miss. Yeah. Ya, Miss. Okay tak? Ini Pengantuk dah semua ni 4 Macam chapter, Miss. Miss, semua ni 4 chapter. 4 chapter. 4 chapter only, tak banyak kok. Banyak dah, Miss. Apa tadi yang ketiga? Ini sebenarnya yang pertama ni sikit je ni. Apa yang saya bincang tadi tu sebagian dah dekat chapter 1 dah. Tak banyak pun, sikit je. Ni basic theory, ni wave force. Wave force. Baik untuk small structure dan juga large structure. Large structure nanti saya bagi sikit basic dia macam mana caranya. Sebab yang large structure kan dia pakai diffraction theory. Diffraction theory ni tak sesuai kalau nak dibagi ke budak diploma. Sebab kalian setakat engineering math je. Macam kita orang ni sampai numerical method, sampai ni nanti pening kepala kalian, tak payah. Kita bagi yang senang je. Okay. Sampai yang keempat ni ada hydrodynamic loading and spectrum. Lebih ke spektrumnya je ni sebenarnya. Okay, ni senang je. Chapter 1, chapter 2 sikit, chapter 3 agak banyak. Main dari subjek ni adalah sebenarnya dekat chapter 3. Kalau kalian buka hydrodynamic, buku Handbook of Chakrabarty, Offshore Engineering Book, coba cari dekat chapter 4, about load and response. Dekat chapter 4, ada, kalian boleh baca balik kat situ. Sebab yang saya ambil ni pun sebagian daripada situ. Dan saya akan ambil daripada yang lain. Tak apa, aku lapar lagi ni. Aduh, bahaya. Tak. Mana subjek aku ni? Ni. Kenapa Miss lapar, Miss? Miss Minah tadi, Miss. Saya makan nasi dah pun. Dah makan sayur, dah makan buah. Dah Bismillah, ni baca tak, Miss? Doakan makan lah. Mestilah bismillah. Alhamdulillah. Kau sangka aku bela.
Note 1, note 2. Jamnya apa ya? Oke, dari yang saya ajar yang pertama tuh ada masih ingat lagi tak? Flute ada berapa macam? Ada berapa macam flute? Dip, Adip. Halo? Hello Miss, hello. Ya. Adip mana Adip nih? Ada? Di buka rumah. Tak dengar suara di sini di. Ya, Miss. Ya. Oke, Dip. Ada berapa macam flute? Benda alir ataupun flute. Ada berapa macam? How many? How many? How many type of flute? Ada two. Dua betul. Tuh. Miss. Apa aja? Dua tuh. Turbulent dengan puncak saya tengah mengganti semula. Minggu ni saya memang hanya review FMC je. Memang saya tak akan masuk ke chapter mana-mana. Sampai kau bosan memang saya akan tanya. Flute ada dua macam. Yang pertama adalah Miss. Miss. Ya, halo. Real flute dengan ideal flute. Satu lagi real flute. Kalau jadinya salah, bukan maaf lah. dua lah. Ada dua ni. Dua lah Miss. Ada banyak tapi Miss minta apa? Basic flute. Dia suruh gitu Miss. Basic flute. Basic Ada berapa? flute. Basic. Flute tu apa sebenarnya? Flute tu apa? Flute tu apa? Halo? Jami. Bukan. Float ke fluid? Fluid lah. Tulisan dia fluid. Saya bukannya nak baca fluid. In English, we have to spelling fluid. Betul tak? Kau nak baca fluid? Karena aku cakap bahasa Basic Indonesia of kan. math ni. Or math. Basic of fluid mechanics. Betul kan? Fluid. Tak dengar seorang tak dengar Jim. Ada 4 Miss kan? Ada 4 kan? Salah. Fluid tu ada 2. Saya dah bagi tahu dah kan. Ada 2 ni. Ni cabangnya ada 2 ni. Apa? Apa dah nampak ni? Statik dengan dynamic. Salah. Allah biasa. Allah dan Semua salah. Fluid. Benda alir. Benda alir ada berapa macam? Apa benda yang mengalir?
Apa jenisnya? Ni buat nota masing-masing ni. Buat dekat komen. And gas. Salah. Hah? Ya, betul. Betul ke salah ni? Betul. Betul. Okey, friend. Yeay. Bila sampai tengok apa ni? Apa tu? Lama ni korang tengok apa sebenarnya? Aduh. Okay. There are two types of fluid. Number one is liquid. Cecair, kan? Lepas tu yang kedua adalah gas. Buat nota sendiri nih dekat komen. Lepas tu macam mana sifat daripada liquid dan macam mana sifat daripada gas? Liquid macam mana? Hamzah? Ya, saya ke, Miss? Siapa lagi? Macam mana sifat liquid dan macam mana sifat gas? Mana sifat liquid, mana sifat gas? Dalam partikel ke? Tak kisah, partikel pun partikel lah. Dalam partikel dia punya Kalau gas macam mana? Kalau liquid macam mana? gas dia mempunyai tekanan kinetik yang kuat. Budak sekolah ni tau. Aduh. Sifat gas macam mana? Sifat liquid macam mana? Jisim, Miss. Semua ada jisim. Gas 1 kilo, liquid 1 kilo. Jisim dia sama je kan? Dia tidak mempunyai isi padu yang tetap, Miss. Padu yang tetap. Yang apa tu? Apa tu yang tidak mempunyai isi padu yang tetap? Tidak mempunyai isi padu tetap. Memenuhi ruang. Apa? Liquid ke gas? Apa? Gas. Gas. Kalau liquid? Liquid. Kalau liquid macam mana? Mempunyai isi padu tetap dan memenuhi ruang. Liquid punya isi padu dan memenuhi ruangan. Kalau gas, dia boleh memenuhi segala macam ruangan. Daripada besar ke ruangan yang kecil, dia boleh berubah-ubah. So, kita boleh anggap yang gas, dia bersifat compressible. Betul tak? Dia boleh dimampatkan. It is compressible. Silakan tulis sendiri. Kalau ini penting silakan tulis. Kalau saya tanya tak boleh jawab, memang kenalah korang. Okay. Gas is compressible. Gas is compressible fluid. And then how about liquid? Liquid dia tak boleh dimampatkan. Kalau dah ada 1 liter, kamu letak dekat cawan yang sebesar 2 inci, isi padu 2 inci kuasa 3, tak boleh, memang akan tumpah-tumpah kan. Jadi kalau yang liquid dia incompressible. Compressible. Okey, sampai sini. Compressible apa, incompressible apa? Macam mana, Miss? Compressible apa, compressible? Tak faham. Compressible apa, incompressible apa?
Compressible dia boleh dimampatkan, dia boleh Memampatkan. kompres. Nah, dimampatkan, dia boleh kompres. Kalian kalau contoh ada file yang besar, kalian akan buat kompreskan file itu kan, nak kecilkan dia kan. Nah, kalau gas boleh, kalau liquid tak boleh. Tidak boleh. Tak boleh dikompres. Nak sekecil macam mana pun tak boleh. That is incompressible. Sebab, kenapa jadi incompressible? Sebab pressure yang ada dekat surface partikel daripada liquid tu sama dengan atmospheric pressure. Makanya itu disebut dengan incompressible. So, saya ulang balik. Incompressible fluid, it is occur when pressure at surface of the particle equal with atmospheric pressure. Oke. Ada satu istilah dah nih, incompressible. Oke, dalam hydrodynamic, yang ini sudah ya, saya clear. Boleh? Dalam hydrodynamic, in hydrodynamic, it has one of term that we call it ideal condition. Halo? Habis masa ya, sorry ya. Belum.
Oke, saya sambung dengan ideal condition. Halo? Dengar suara saya tak? Tak Dengar, dengar? Miss, dengar. Mm-mm. Ya. Oke, so saya ulang balik. Tadi apa yang disebut dengan incompressible? Nah, ingat lagi tak? Apa incompressible? Incompressible, we call it incompressible if pressure at the surface of particle is equal with atmospheric pressure. Itu disebut dengan incompressible. Lepas itu macam mana dengan ideal condition yang akan saya sebutkan berikutnya nih? Sorry. Ideal condition in hydrodynamic, it is occur when fluid is inviscid and incompressible. Jadi di sini ada conditionnya kena inviscid dan juga incompressible. Maksudnya memang ideal lah, tak ada kacau apa-apa lah. Ideal condition. Ideal condition. Ideal condition occur when fluid is inviscid and incompressible. Inviscid yang kedua kena incompressible. Sebab yang kita gunakan ni adalah hydro kan. Hydro kan dia incompressible sifatnya, betul tak? So incompressible saya dah bagi tahu definitionnya apa. Yang berikutnya adalah inviscid. Inviscid or we call it zero viscosity. Actually it's not zero truly, bukan zero yang sebenarnya. Tapi disebabkan friction among particle is relative small. Jadinya kita sebut dengan inviscid. Jadi untuk viscosity yang rendah kita sebut dengan inviscid. Inviscid or we call it zero viscosity because friction among particle is relative small. Oke. Itu ideal condition dalam hydrodynamic. Lepas tu apa lagi? Reynolds number. Saya ulang balik. Reynolds number. Reynolds number simbol dia adalah Re atau bisa disebut dengan Rn. Dia ada dua macam formula. Yang pertama dia pakai dynamic viscosity, yang kedua dia pakai kinematic viscosity. Yang ini sudah ya? Ya. Oke. Reynolds number. Atau Rn. Ada dua macam formula based on viscosity-nya. Yang pertama dia pakai dynamic viscosity, yang kedua dia pakai kinematic viscosity. Ini saya ulang balik. Kalau yang dynamic viscosity, formulanya adalah
pakai ini. RE equal rho apa lagi? UD over mu Sedangkan yang ini adalah nih. Dia ada density, dia ada velocity, dia ada diameter of structure dibagi dengan dynamic viscosity of fluid mu. Sedangkan kinematic viscosity, Reynolds number yang pakai kinematic viscosity, yang ini formulanya adalah RE equal U D over epsilon. Ini adalah yang ini. Epsilon is kinematic viscosity. Because now we focus for hydrodynamic that we use is in seawater. So viscosity of kinematic viscosity of seawater yang dipakai. Nah, nilainya biasanya paling senang 1/10⁻⁵ feet square per second. Oke. Function daripada Reynolds number selain kita tahu bentuk jenis fluidnya apa, apakah dia laminar ataupun turbulent ataupun transition, subcritical ataupun supercritical, based on Reynolds number. Function yang berikutnya adalah it used to determine hydrodynamic coefficient. Hydrodynamic coefficient yang ada kat sini ada CD, CL, dan CM. Function Reynolds number yang berikutnya adalah kita nak tahu berapa besar drag coefficient. Nak tahu drag coefficient CD. Lepas tu CL atau lift coefficient. Yang berikutnya adalah inertia coefficient, PM. Dari sini nanti kalian akan tengok di dalam tabel. Besarnya CD berapa, CL berapa, CM berapa. Ini. Based on Reynolds number. Tapi kalau kalian contohnya dibagi soalan kena based on API. Kalau based on API, kalau based on API, yang ini sudah. Based on API, dia ada dua macam. Untuk smooth dan rough. API. API RP2A WSD. When you use smooth and when you use rough condition. Nah, ini smooth, yang ini adalah rough, kasar. Smooth digunakan untuk kondisi sebelum diinstal ataupun kondisi design. Untuk design purpose, smooth for design. Sedangkan untuk rough digunakan after installation. Rough is used for operation. Berapa besarnya? Dia tak sama. Kalau smooth, CD dia yang biasa digunakan
0,65. Ya, ini pakai CD, saya tulis ke atas ya. Smooth. Untuk desain, CD-nya berapa? CD-nya sama dengan 0,65. Lepas itu macam mana dengan inersia, koefisien, CM? CM-nya sama dengan 1,6. Oke. Dan macam mana untuk kondisi yang rough? Ataupun pada saat selepas diinstal? Untuk rough selepas diinstal, ataupun pada saat operation. CD-nya ada berapa nilainya? CD-nya sama dengan 1,05. Lepas itu CM-nya berapa? CM-nya kat sini sama dengan 1,2. Untuk kondisi rough, rough condition. Rough terjadi disebabkan ada pertambahan diameter. Disebabkan oleh apa? Disebabkan oleh adanya marine growth. Orang Melayu panggil tritip. Jadi tritip itu dia akan menampal dekat structure kalian. Tak kisahlah tu dekat jacket ke, dekat brace ke, ataupun dekat tension leg platform ke, dekat hull ke, dekat kapal pun jadi macam tu lah. Dia akan makin berat. Itulah kenapa tengok CD-nya akan makin besar. Sebab ada pertambahan diameter. Gitu. Oke. Ya, ini pasal kegunaan untuk CD. CD, RE. Real number. Lepas itu macam mana dengan Houligan-Carpenter? Houligan-Carpenter, kalau kalian disuruh mengira total wave force, total wave force tu based on Morrison dia ditambahkan secara linear. Baik itu drag force ditambah dengan inertial force. Tapi tak boleh dikira dua-duanya. Sebab kalau ditambahkan dia baru jadi 100% kan. Itulah function daripada Houligan-Carpenter. Kalau dilihat besar KC, Houligan-Carpenter number-nya kurang dari 5, jadi FD over FI maximum dia kurang dari 5, maka yang besar adalah apa tadi? Inersia ke drag? Halo? Hello Miss, ada? KC berapa tadi? Kalau kurang dari 5 apa yang dominan? Macam mana Miss? KC kurang dari 5. KC kurang dari... KC kurang dari 5. Apa yang terjadi kalau kurang dari 5? Kalau KC lebih dari 5, apa yang terjadi? Apa yang kalian dah dengar hari ini?
Halo? Semua tidur ni? Ada. Dah tu? Mana tak jawab pun? Yang perempuan-perempuan mana ni? Senyap di belakang. Cari selamat eh. Itulah tu, mana perempuan tu? Perempuan saya seorang je dalam kelas ni. Korang semua laki. Kan? Betul tak? Ni Adib, mana Adib ni? Adib tak jawab pun saya punya dekat GC ni. Kalau KC kurang dari 5 apa, kalau KC lebih dari 15 apa, Adib tak buat nota. Tak jumpa lah Miss. Adik bagi ni. Adik bagi definition. Nah tu tadi saya explain tu korang dengar apa? Hah? Saya tadi bagi tahu dah kan? KC kurang dari 5 apa yang ada? KC lebih dari 15 apa? Yang kau tak tulis dalam ni kenapa? Kau dari tadi tu kau dengar apa? Sedap nih, tiap kelas saya memang awal-awal kelas memang saya bagi kuis terus nih. Kalau tengok gaya macam ni. Jadi kuis tu saya ubah balik ya. Kuisnya every class. Sorry lah kalau macam tu. Sebab korang tak dengar apa yang saya cakap. Jadi sebab nak kalian dengar. Jadi macam ni lah. Tak ada dah. Kuis 1, kuis 2. Kuis every class. 1 student 1 soalan. Markahnya 1%. So kalau ada 10%, maksimum 10% lah. Ada 10 kali kuis, dapatlah markah tu. Every class. Okay. Casey, Collegiate Carpenter number. That unit is FD max over FI max. Its period number, dimensionless quantity that describing of drag force over inertial force. If Kc less than 5, if Kc less than 5, so inertia is dominant. If Kc greater than 15, drag is dominant. Okay, so cukuplah untuk hari ini. Silahkan dengar baik-baik apa yang dah saya cakap tadi. Kalau kalian tak buat nota tu, rasalah sendiri. Memang saya tak akan buat nota. Dan lepas ni, sebab korang yang akan buat nota dalam komen tu, every saya punya session, kalau kalian tak buat nota, tak adalah attendance untuk kalian. Dan kalau kalian tak tulis sesuai apa yang saya cakap, itulah yang kalian dapat. Kalau saya tanya dekat quiz ke, test ke, tak sesuai dengan apa yang saya cakap, memang saya akan bagi 0 lah. Oke? Itu dah hari ini. Cukup ya. Sila cari lagi maklumat. Silahkan gunakan potensi Aksani Takwim sebagai manusia. Apa potensi yang Allah bagi kalian. Function daripada telinga apa, mulut untuk apa, mata untuk apa, otak dan kolbu digunakan untuk apa.
sila pakai betul-betul. Kalau tak, ilmu saya tak akan sampai ke kalian. Nah, oke. Itu aja untuk hari ini. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.